Швыщымта бзита, хвду ззабауа ателебарапшыгӏвчва. Уахьчӏва пщашапӏ, ахабарквала йалу хӏтеленатра джвыквхӏцӏитӏ. Экономика йхӏаракӏу апхьарта анаука рхъвыхра университет абызшвадырра апхьарта анаука рыпхьара гвып май атшпсщара мшква Красный Восток кыт йтаргатӏ. Рыцӏа йауацӏыхта хӏсюжет апны. Ари агвып асквш 2016 уагӏалагата абаза бызшва архъвыхра йадынхалитӏ. Хын Къарча-Черкес йгӏайхьатӏ. Агӏв экспедициякӏ Йынджьыгь-Чкӏвын апны йакӏвшатӏ. Сынчӏва Красный Восток кыт апны йтанхарныс йщаквдыргылтӏ. Агвып харыпхьагӏвчва рылапӏ: Ландер Юрий, Аркадьев Пётр йгьи Мороз Георгий. Ауат йрыцынхауа астудентква йрыуата ацыгӏв паса йакӏвшахьаз анаука экспедицияква йрылан. Йырчпауа уыс дупӏ. Хӏа хӏызхӏвушта, дари йырчпауа уыспӏ, хӏа йхӏчпара атахъын хӏызхъамдзауа, хӏымч зквымхъауа уагӏа гьнахъум. Гӏаншвала йырчпауа, гӏаншвала йапхъахауата ара Карачаевский университет йхӏыму ажурнал апны Йынджьыгь йаныъаз йырхакваз ауа тшыткӏ гӏарщтийын ауаъа йгӏанхӏцӏатӏ. Амщтахь интернет утапшырквын йара Москва йгӏацӏцӏуа журналква, Москва йгьахъазым, къральгӏвым йгӏацӏцӏуа журналква диква студентквагьи рыцта йызчпауа рыпхьагӏвчва ракӏвпӏ. Йгӏаншвалитӏ, ажва гьалам, ауи абаза бызшва йахъазымкӏва абаза зырхӏвауа зымгӏас уагӏа щарда, мачӏ щардазтынгьи йыргӏитӏ, рыхъазла шӏыцызлитӏ. Заманкӏ Москвагьи, Петербурггьи, Тбилисигьи Кавказ бызшваква йрыдынхалуа абызшвадырыгӏвчва гвыпква мчыта йаъан. Ауи зысхӏвауа, ауи школа хӏва йапхьитӏ, лингвист школата, ауи дара Америка йауаз, йауазтгьи ауатгьи ауи апш нхаща гвып рымапӏ. Йауахвырквын Европа апны йалкӏгӏата Германия апны абызшвадырыгӏвчва ансисквша тшазыркӏитӏ, абарауа мызкӏы школа хӏва йызпхьауа апны йлачӏвапӏ, йынхитӏ. Арыгьи ауат йыршӏырпшы йауаштӏ. Кавказ йгӏайитӏ абызшваква дырдыритӏ. Йахьчӏвагьи ауи апӏ йакӏвшауа. Ауат заманкӏ Дагестан абызшваквагьи рыдынхалуан, Адыгей абызшваква йрыдынхалуан. Ужвы абаза бызшва ара хӏа хӏпны йадынхалитӏ. Бзирата йапхъахауата хӏуагӏа шаъу, хӏуагӏа ари йшбзазауа, ргвы шхътӏу адиква йанцахра, ауи наука нхарата йгӏанрымцӏарыгьи, йанхауа, йапхьауа, йъанхауа университет дуква рпны айчважвара гӏаншитӏ, щарда гӏаншитӏ, аджважвда йцӏахитӏ. Йхӏмагӏну хӏыхьыз гвымхарала йгьгум. Ауи закӏы. Йгӏвбахауата хӏапхъахьыла хӏыбызшва йадынхалуаш чкӏвын-чкӏвынквакӏ, шӏаквакӏ арат йгӏайуа зымгӏвамызтынгьи ауат йрыуата арагӏвшара йата, арагӏвшараху ракӏвызтынгьи джьакӏ гӏарылцӏырквын, ауи бзидздзапӏ. Ауи зысхӏвауа абызшва бзита йуырдырра, бзита йуырхъвыхра ахъазла йадынхалквауа рдунейпшыща, зымгӏвагьи рдунейпшыща аназакӏу, ауи закӏ ахъазлагьи бзипӏ, ауаса анаука ахъазла рыцӏа агхаракӏ гӏаннаршитӏ. Йауыхӏварыквын, аджв арса дхъвыцитӏ, аджв арса дхъвыцитӏ, амакӏырраква рпны акӏвпӏ ацӏабырг рыцӏа азынадзауа. Аратгьи хӏаргьи щта абызшва хӏайынхӏчӏвызара хӏалачважвитӏ, хӏаланхитӏ, закӏ хӏырхъвыхитӏ. Ауаса хӏа абызшва бзита йъагӏдыруа ахъазла хӏыла йгӏащтӏнамхуа щарда аъапӏ. Йгӏдыритӏ, йгӏдыритӏ, ауи акӏвпӏ йшаъу. Абарат абызшва рымдыруата ахъа йалагата закӏ-закӏ хӏарыф, закӏ-закӏ ажва йдырдыруа йаналагара, йыртахъы-йыртахъымызтынгьи йырдыруа абызшваква йыршӏдырпшуамцапӏ йшдырдыруа. Ауаса йанымгӏвайсра апроцесс ауаса йанджвыквылра агӏан ауи зынла уыла йгӏащтӏнахитӏ, арыгьи арса гьакӏвым, арыгьи арса гьакӏвым, джьащахъвапӏ хӏва, хӏаргьи гӏвыма бызшвакӏ анхӏырдыруа акӏвпӏ йшцауа. Ауаса йанаъазара хӏайгӏамбауа тшытмытква рыуа щарда ауат ашӏаква абызшва анызцӏауа йырдыритӏ, ауигьи бзирапӏ. Архьарата бызшваква йгӏарыквхта абхаз йгьи адыгьа бызшваква йгӏарыквхта абаза бызшва уахьчӏвала рахӏа мачӏта йдырхъвыххьу абызшваква йрыуапӏ. Ауаса ари абаза бызшва апны абызшваква злашӏуырпшуаш джьащахъвара щарда алапӏ, йхӏвитӏ апроект аунашвачпагӏв Ландер Юрий. Мы давно сюда собирались, мы знаем, что тут особый говор, он немного отличается от других, и он описан ещё не в полной мере, вот, поэтому мы приняли вот такое решение, что мы более детально посмотрим вот этот говор. В целом мы изучаем те же темы, что и в предыдущих наших поездках. То есть это действительно конкретные конструкции абазинского языка, которые представляют, несомненно, огромный научный интерес не только для абазин, но и для всего мирового сообщества. Йшырхӏвауала, йадынхалта ауацӏыхъван гӏвыракӏ гӏандыршахуаштӏ, ауи агӏвыра мир шабгу йадрыпхьуштӏ, йдырдыруаштӏ абазаква шаъу, йшбзаркӏву, рыбызшва шбзаркӏву, швабыж рыбызшва шцӏулу. Ажваква хӏваща швабыж мчыта йадынхалитӏ и ажважвквагьи щарда гӏащтӏырхитӏ. Ажважвквагьи уанырзыдзыргӏвуа, араъа ажва хӏызламчважвауа ажваква закӏьакӏла йнаскӏьахыз швабыж ажва щарда хӏымапӏ. Айара угӏазхъвыцырквын, ауи хӏпсахуамца рыцӏа хӏзымайрата урышв ажваква йбжьахӏыргылитӏ хӏанчважвауа. Айара уазхъвыцырквын ауатква зхӏчпауайа? Хӏажваква пшдзаква йаъапӏ, закӏьакӏла йнаскӏьата йгылаквщапӏ, ауатгьи йгӏацарпахта уажва уанчважвауа йбжьаргылхра атахъыпӏ, цкьата уалачважвара атахъыпӏ. Ауи щарда уазнархъвыцитӏ уанрачважвауа. Арат йухӏварыквын с научной точки зрения йадгылитӏта, йхӏыздзыргӏвыквитӏта, йгьи рхӏвитӏ, шванчважвауа урышв ажва щарда йшвылапӏ. Ауаса йзаъайа? Швыбызшва ауаса рыцхӏума? Йгьрыцхӏам, рхӏвитӏ. Швыбызшва швабыж байапӏ. Щта ажваква ауаса йызнашврыскӏьауа ачӏвыйа ажваква? Ауи швабыжгьи угӏанрыпхащитӏ, швабыжгьи йгьуазнархъвыцитӏ. Ауи ахъала йгьхӏалачважвуштӏ, атынцахра амщтахь тшазхӏкӏуаштӏ, хӏалачважвуштӏ. Апхьагӏвчва, ну, хӏрызцата хӏрачважвуштӏ, апхьартаква рпны асаби азарта хӏрачважвуштӏ. Хӏыбызшва шбайу ауыс гӏащтӏыхра атахъыпӏ, йрыбагъьара атахъыпӏ. Гвымкыт апсабара пшдзагьи ауагӏа ргвы ахътӏыри рчкӏахбасти йхъыркъьалыз. Хӏцри абаза бызшва йшалачпу, йшджьащахъву зыласхӏварныс йахадзахьаз ари агвып йалу дасузлакӏгьи йара йхъатала рахӏа йджьайщаз гьгӏаншатӏ. Мы почти каждый день ходили гулять, когда была хорошая погода. Смотрели на горы, вот здесь есть ещё минеральные источники, мы тоже из них пили. Если честно, очень сложно. Особенно в начале с непривычки. Например, наши консультанты говорят нам что-то на абазинском, и нужно записать, и это очень сложно. Но потому что, ну, очень интересно, да, но нам много помогают. Вот, мы, конечно, мало что умеем, но нам всё объясняют, рассказывают. Да, и, конечно, это очень интересная работа. Например, в какой-то момент оказалось, что сказать «мои три большие бочки сметаны» по-абазински — это всё одно слово. Конечно, вот видите, по-русски это «мои три большие бочки сметаны», пять слов, а по-абазински всего одно. Вот так, необычно. Ну, сейчас я записала слово «дзхӏви». Кажется, это значит тёрн. Я правильно произнесла? Дзхӏвы, да. Дзхӏвы. Только в конце «и» не делайте, дзхӏвы. Дзхӏвы. О, вот, правильно. Арт ахӏвсса хвыцква йгӏайыз йара йджьаущушта йазаъапӏ хӏыбызшва рдыррагьи, ргӏвыщагьи, хъагьи. Азджьакӏы рыцӏа щарда йгӏайхьу рыцӏа бзита йырдыритӏ, рыцӏа мачӏта йгӏайхьу ауаса рыцӏа мачӏта йырдыритӏ, ауаса зымгӏвагьи йахъитӏ йырдырныс, йдырдырныс, бзита йырдырныс. Ауыла сырзыразпӏ са швабыжта. Са йсхӏвауа йара арт ргӏвыща хӏыбызшвала хӏуагӏаква ауаса зымгӏвагьи рылапӏ. Жвамшкӏ руацӏа Гвымкыт апны абызшва рдыррала йынхауа архъвыхыгӏвчва йыздынхалыз, йалырхаларцӏаз зымгӏва ажваламкӏва шӏыцра щардагьи гӏахънатӏуаштӏ, хӏыбызшва ацӏоларагьи абайарагьи ужвыгьи зны йгӏанарцӏабыргуаштӏ. Хуна Фатима, Аджьбакь Анжела, Урым Ислам, Къарча-Черкес ахабарква. Алиев Умар йхьыз нкъвызгауа Къарча-Черкес къральыгӏва университет апны абызшвала литературали адунейла аъачӏвагӏвчва злаз архъвыхра конференция акӏвшатӏ. Ауи зыхьыз бергьльу хӏабаза литературадырыгӏви рцӏбацӏбагӏв Тӏыгв Владимири Батал Къасейи рхъмаштылра йазынархан. Къарча-Черкес къральыгӏва университет атшауацӏнарыхра зкъару алазцӏаз, апхьахьа дуква йырзынарху анаука конференцияква ракӏвыршара араъа йхабзахатӏ. Тӏыгв Владимир Батахӏ йпи Батал Къасей Хӏаджьумар йпи Къарча-Черкес ауагӏахъаква ршӏалахӏвараква, алитература цӏбацӏбара йгьи ардырри, рщаквыргылри ртшауацӏнарыхри ахъа джвыквызцӏаз апхьахьаква йрыуапӏ. Къарча-Черкес Республика апны хӏцри абаза бызшва адырри архъвыхри рыщата щтӏызцӏата, йапшым анхараквала йызрыбагъьахаз арат агӏвапхьахьа бергьлькӏ ракӏвапӏ. Батал Къасейи Тӏыгв Владимири йдрыхӏазырыз анхараква рбзирала адунейла йбаргву абызшваква рсатыр йалапхьадзу хӏабаза бызшва ардырра апны ауагӏа цхърагӏага хъадата йырзалитӏ. Уахьчӏвала апхьартаква, апхьарта рыпхьагӏвчва ракӏвызтынгьи, хӏара хӏынхагӏвчва ракӏвызтынгьи, датша аныла рыла йгӏатыцӏкваз ракӏвызтынгьи, 100-бжакӏ йнаднацалитӏ аконференция йалакву. Ауат зымгӏвагьи дара бзита йырдыруан, йа рынхараква рдыруан зыхьыз хъхӏвала Тӏыгв Владимири щти Батал Къасейи. Ауат хӏылцӏищтара бзи дзацӏызтӏ хӏва Къасей рыцхӏа щарда гьцӏуам. Ауат зымдыруаз, ауат уахьчӏва йъагӏадзазгьи пхата йгӏазымгвалашвауа араъа университет анхагӏвчва рыуа дгьаъамзапӏ. Уахьчӏва йхӏыму хӏлитературагьи, ауи йадынхалуа литературадыррагьи, ужвыгӏанчӏви критикагьи зымгӏва архьарат ауагӏахъаква рпны йагъьымызтын йгьрайчвам. Ауат зымгӏва збзиру апхьахьаква ракӏвпӏ. Анйара адгалра йацхърагӏатӏ Алашара жвлара адкӏылара. Ауаъа йгӏалалтӏ Къарча-Черкес, Апсны, Адыгея, Ставрополь йгьи Дагъыстан йауата абызшва йапщылу апхьахьакви аъачӏвагӏагӏвчви. Анхара уацӏала ащхъабзазагӏвчва рыбызшвакви ршӏалахӏвари рлитература йазынархата йапшым азцӏгӏараква гӏащтӏырхтӏ. Азцӏгӏараква зымгӏва рацкӏыс йхъадата йгӏацӏцӏтӏ ауагӏахъа бызшваква ргӏахчара. Ара апны абызшвадырыгӏвчва йгӏалыркӏгӏатӏ йадзынгылу абанпара абызшва рдыруа, йзалачважварныс ахӏатырла, рахӏбачва ансимшы тгӏачва ауацӏа рцри бызшва абыжьква ддыргӏауа йрачважвара шатахъу. Аԥсуа-абаза бызшәақәа аҩбагьы иӡоит ҳәа зынӡа ҳәашьа амаӡам, ҟалашьа амаӡам уаҩы изы, избанзар уи изтәышьҭроу ажәлар Аахыҵ Кавказ араҟа, Абазашҭа аҟны аума, Ҟарчы-Черкесктәи аҳәынҭқарра республикаҿы, иара убысҵәҟьа Аԥсны аҳәынҭқарраҿы уаҟа иқәынхо ажәлар роума, дарбанызаалакгьы ииз ахәыҷы иан лгәыҳәԥыхш иадкыланы ишьа иалалаз ибызшәа аиқәырхаразы дарбанызаалак анацәа, абацәа аԥхьа инаргыланы, хымԥада, ирхылҵыз рхәыҷы иидырҵозароуп рхатәы бызшәала адырра, уи ала дхәыцларатәы анаҩс ишьаҿақәа зегьы, аԥсҭазаараҿтәи ишьаҿақәа зегьы дызҳацыԥхьаӡа убри ибызшәала, ибызшәа ашьаҭала дшьақәгыларатәы. Аԥсуа-абаза бызшәақәа зынӡа еихылҵыз роуп, дацкоуп изцәықәҵаз. Аха ицәгьоуп рҳәоит, аха уи иаанагаӡом зынӡа ҵашьа амаӡам ҳәа, мап, мап, хымԥада. Убри аҟнытәи ашкол аҿы, ахәыҷбаҳчаҿы дара рырҵара иазку арҵаратә сааҭқәа хымԥада рхыԥхьаӡара иеизырҳатәуп раԥхьа игыланы. Ҩба, аҵарауаа рус ацзароуп. Абарҭ ах-компонентк, ах-хкык русеицура анышьақәгыла, иӡӡом, хымԥада, ӡышьа амаӡам. Ари аԥсуа-абаза жәлар зқьышықәсала адунеи аҿы ианын, иҟоуп, иҟазаауеит анаҩсгьы. Аконференция аурала йгӏащтӏырхыз азцӏгӏараква джьауап рырта йанрылачважваз амщтахьла агӏарбараква йапшыхтӏ. Къарча-Черкесла ацри бызшваква йырхъазымкӏва акъральыгӏва бызшвагьи агӏахчара ахъазла сабап злазлуш апрограммаква ргӏаныршарала арезолюция нарахвтӏ. Аджьбакь Анжела, Даур Фатима, Бастанов Али, Къарча-Черкес ахабарква. Ужвы амшква шаъазлуш швапшы. Асиноптикква хабар шгӏадрадзауала, уахьчӏва Къарча-Черкес Республика ауацӏала щыбжьан ахӏауа апхара градус 25-дза йхъалуаштӏ, ацӏх 7 градускӏдза. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 1 метракӏ йнадзуштӏ. Абаза район апныла тшынла ахӏауа апхара градус 25-дза йхъалуаштӏ, ацӏх 6 градускӏла. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 8 метракӏ йнадзуштӏ. Черкесск апны тшынла ахӏауа апхара градус 26-дза йхъалуаштӏ, ацӏх 7 градускӏла. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 1 метракӏ йнадзуштӏ. Миш, ну чем тебе так нравится Ситилинк? Отличный магазин бытовой техники и электроники. Широкий ассортимент. Можно оформить доставку или забрать самому из пункта выдачи. Низкие цены, прямые поставки от производителей. Миш, может, хватит уже? А ещё у них сайт удобный. Супер цены на всё в новом магазине Ситилинк в Черкесске. Планшет Sunwind всего за 3990 рублей. Ждём вас. Весна будет чудесной с Московским индустриальным банком. Рефинансируйте кредит по ставке не выше 8,8% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. Карачаево-Черкесская республиканская инфекционная клиническая больница и Центр по профилактике и борьбе со СПИДом с 17 по 21 мая проводит Дни открытых дверей, приуроченных к Международному дню памяти жертв СПИДа. Каждый желающий может добровольно, бесплатно, по желанию анонимно пройти тестирование на ВИЧ. Черкесск, Ленина, 144А. Здание бывшего онкодиспансера. Телефон в Черкесске 20 50 10. Телефоны горячей линии 8 800 200 0 200, 8 800 555 49 43. Остановим СПИД вместе. Пройди тест на ВИЧ. Перенестись во времени просто. Никогда прежде музей не был таким реальным. Здесь начинают чаще биться сердца. Здесь мурашки по коже. Здесь понимаешь истинную цену жизни. Пройди этот путь. Проживи это время. Музей Победы. Экспозиция «Подвиг народа». Май 18 амузейква рымш дырхьапӏатӏ. Псыжв кыт йапхъахауа агимназия апны Швзакьа Фаризат лбзирала йгӏаныршахата, турых байа нкъвызгауа, йапшым агӏарбараквала йадгалу амузей анхара шакӏвшауа йащтагӏайуа сюжет швабанардыруаштӏ. Амузей асквш 1968 йгӏандыршатӏ. Ауи анхара аджвыквцӏара лмурадхатӏ РСФСР ауагӏара рыпхьара йагъьу анхагӏвы, Къарча-Черкес Республикала йагъьу арыпхьагӏв чӏахӏра хьзы йынкъвгагӏвыз Швзакьа Фаризат Мухӏадин йпхӏа. Зуагӏахъа ртурых агӏахчара згвы азыцхӏвыз Фаризат Мухӏадин йпхӏа зынйуз апкъвыгӏвакви акӏарткви рыхьызкви ауат йырпчалу атурыхкви рыцӏа лгӏвымцара амузей апны йанлыргӏалуан. Мачӏ-мачӏымцара агӏарбараква рпхьадзара йалахӏауа йалаган, ужвы йыжвбауа азал дырчвытӏ. Йшыжвбауа апшта, араъа апны ауагӏа йгӏаргитӏта, йшвхчархӏвитӏ, йгӏагӏвнарцӏитӏ. Адуней швъа гӏвнапӏ. Йалыхта ахъа далаган ацӏыхъвадза Фаризат Мухӏадиновна ауи асквш йбасхӏвуз аъара дыгӏвнанхатӏ, йазылкӏкӏытӏ. Абари астендква йыжвбо зымгӏва шабгу хьыз рыхьылцӏауа, акӏартква йахъылхуа, ауат кӏыдылцӏахуа, ауат дырзыпшгӏумцаракӏ йлауз зымгӏва шабгу рыхьыз, йъайсыз, йъаладзыз, ауат зчӏвыз, йгӏарынхаз зымгӏва шабгу апапкӏаква йагвылныргӏвамцаракӏ йщтӏалцӏатӏ. Йгӏайитӏ ауагӏа йазцӏгӏитӏ: ари апшу хӏабаду йшвъаквакӏ араъа гӏвнума? Ауаъа йгӏахӏауитӏта йрыхӏтитӏ. Дара йырзымхчаз, рунагӏвара йгӏагӏвнамхаз ашвъаква щардагӏвы-щардагӏвы гӏайитӏ абар апны йрыхӏтитӏ. Амузей йыгӏвнагылу апкъгӏваква райхӏара абыжта айсра ду йазынархапӏ. Хӏпсадгьыл црйа ахчара йазгылыз хӏайщчва ркартква, рдахӏвра швъаква, йызлайсыз ачгӏвычаква, ртгӏачваква йырзыгӏарщтиуаз асальам швъапхаква, датшагьи. Арат йырхъазымкӏва араъа Афганистан йгьи Чернобыль арыцхӏагӏа йаладзыз ауагӏа, акыт йауата нхарала зыхьыз хӏагӏата йгаз абзазагӏвчва йгьи Дарыкъвакт атурых йапщылу апхъанчӏви пкъыгӏваква йырзынарху агӏарбараквагьи адгалапӏ. Абар йшыбо апшта, абыжта айсра акӏвымкӏвагьи акыт ахабар хӏхчарныс ари апшу адынаква гӏаргитӏта йазхӏкӏкӏитӏ, йамагӏну хӏгвынхӏкӏылитӏ, йагӏгӏвитӏ. Аригьи йшыбауа апшта къвбгӏан, йызту зъару аджвгьи йгьидырхуам, щардадза йыртапӏ. Ауаса абари айшвачкӏвын йыцӏагылу, ауи Кӏвыджрагӏа йгӏарган йгӏахӏыртатӏ. Акыт зъара сквша йту аъарагьи йтапӏ ауи айшвачкӏвын. Псимла хӏхӏвата йгӏайта акъвалан йанладыргыла асхъан йырчпатӏ ауи. Йахъвпӏлитӏ, йубитӏ, йшажвдзу убитӏ ауыгьи. Ари швазгӏазгда, ма йшвшпани ари акъвбгӏанчкӏвынгьи? Ари акъвбгӏан йангӏарга асхъан сыгьсыздырхуам. Ауаса Юрий Нухович дапшытӏ, йнахъирышвт-гӏахъирышвтын, ну, 100 лет айхӏа йыртапӏ ари. Арт зымгӏва шабгу, ауи 100 айхӏа йыртапӏ. Абар ари амкъвыба абари йсымгӏашызтын, аригьи бгӏаквымчважвума, аригьи ауаъа йыртума, 100 йайхӏвума? 100 йайхӏапӏ. Апны тӏакӏв рыцӏа мачӏта йызтакву, мачӏ-сачӏта йхӏымапӏ, ауаса ари 100 айхӏа йтапӏ. Амкъвыба апхъала хӏйа хӏархӏвтӏ, йшгӏадыруа апшта, йхъдырсунта ахырчӏвы тартшвун апны, йгьи гьгӏамшуаз, йгьи гьымчвкъьахуз, йгьи гьымпхуз. Ауи ахъазла арат щардата йгӏадриуанта рфачӏвы алархчун. Абазаква хӏфырква ртурых йабадырдырра, апатриотра йазыбжьара йащтата арыпхьагӏвчва апхьагӏв хвыцква амузей йгӏардитӏта айчважвараква рыцакӏвдыршитӏ. Йапшым ачӏыхӏра хьызква зквнадыргаз ахӏбачва ртурыхква рдырырныс араъа йгӏайитӏ рахӏа тшзыртшытуа ачкӏвынчви ахӏвсси. Сынчӏва амузей сквш 53 ахъацӏуаштӏ. Ауи ангӏандыршаз азаман йгӏашӏарышвта уахьчӏва йъагӏадзазла ауагӏа рыхъазла ашвква йанакӏвызлакӏгьи йтӏыта, йыгӏвнагылу апкъыгӏваква йрылахӏауа акӏвымкӏва йрылымдзгӏауа йаныргӏалу агӏарбараква рахӏа-рахӏа йщардахауа йынхитӏ. Аджьба Кьанжыла, Урым Ислам, Къарча-Черкес ахабарква. Май 6 Абаза жвлара адкӏылара апны йапшым аспорт квпшыраквала Россия йгьи Европа апхъагылара йазынадзаз хӏабаза чкӏвынчва анйара рыцакӏвдыршатӏ. Ауыс рыцӏа йауацӏыхта хӏгӏвыра швахьанаргӏвызуштӏ. Дукӏ мцӏуата Абаза жвлара адкӏылара апны абаза уагӏахъа йрыуата спортла агӏарбара бзиква йазынадзаз хӏычкӏвынчва драйгватӏ. Боксла Цамба Эдгард, самбо йгьи дзюдола Гвагва Анзор, махъвшӏа бакӏрала Кьанджьы Альберт, грек-рима бакӏрала Шан Ислам. Зымгӏвагьи Россияла апхъагылара гӏатыргатӏ. Абар щарда мцӏуата гӏатгараква йгӏаргтӏ хӏычкӏвынчваква. Аспортквагьи йызлацауа йгьацапшым: азаджв махъвшӏала, азаджв абакӏрала, азаджв боксла, азаджвгьи самбо зырхӏвауа. Хӏайгвыргъьитӏ хӏычкӏвынчваква ауаса бзита, багъьата, мчыта йшаъу. Ари апш гьгӏанымшастӏ, ари апш замана йшысыз апны, ауи ара вот агӏапын гӏвымызкӏ гьцӏуам гӏатгараква йгӏаргтӏ Россия апны. Ртренерквагьи Аллахӏ дырзыразхатӏ, даргьи ачкӏвынчваквагьи нхитӏ, ауи швабыж баргвыпӏ, ансимшы йадынхалитӏ, пхдзы дрычӏвитӏ, швабыжта сайгвыргъьитӏ, хӏайгвыргъьитӏ. Хӏспортсмен шӏаква йрайхӏвахтӏ хӏахӏбачва Шинкӏауа Мухӏадин, Абаза уагӏа ахӏбачва рсовет йалу Миримкъвыл Джьамльадин, Къарча-Черкес Республика Ауагӏахъа айззара комитет апарламент аунашвачпагӏв йтарагылагӏв Дзыуа Зауыр, Къарча-Черкес ауагӏа айззара комитет аунашвачпагӏв Быджь Исмель, Абаза жвлара адкӏылара апредседатель йтарагылагӏв Чагва Щорс, боксла чӏахӏра хьзы зму Россияла аспорт амастер, Олимп хъвмарраква йрылаз Храча Мурат йгьи аспорт бзибагӏвчва. Рачважвараква рпны ауат йгӏалыркӏгӏатӏ хӏычкӏвынчва ргӏарбараква хӏуагӏахъа шабгу рхъа шаладухауа. Ауи апхъалагьи Инстаграмгьи йтан, WhatsApp йгӏатарцӏатӏ, швабыжта хӏайгвыргъьатӏ ара швгӏатгара асабиква. Абаза уагӏахъа йщтӏышвхтӏ швабыжта, швызгӏвадахатӏ, швынцӏрауырахатӏ. Йалахӏ ужвыгьи щардала швгӏатгараква дута, швызгӏвадата, абараса швдзыргӏва, агӏвычӏвгӏвыс дандзыргӏва, рани раби анырдзыргӏва, йырхӏвауа нырхауа йырчпауа йзирхауагьи вес руысква йаквшвауа йцитӏ. Ауи апшта йахьчӏвала швуысква бзита йаквшвитӏта, йалахӏ апхъанчӏвылагьи рыцӏагьи шӏырха хайыр йатышвпуа, рахӏагьи швгӏатгараква дута йхӏйырбара зымгӏвагьи. Цамба Эдгард боксла Россия апхъагыларала йакӏвшаз анкъвакъвраква рпны йайгӏайра щарда тшазадигалуан. 2018-хауа асквш Эдгард йтшичӏваз йнапӏы боксла ауи ахӏата тшзанымкъвакъвхуаш хъайнарцӏун. Ауаса Германия йдрадзыз айъазара амщтахьла хӏычкӏвын йнапӏы йыхынцӏкӏьара дазпшын, псайспамцара хысквша руацӏала атшыбжьараква акӏвйыршауа аспорт амгӏва дгӏахвынгылхтӏ. 3 года восстанавливал свою руку, я три раза ломал её в одном и том же месте, и Федерация бокса России меня отправила на операцию в Германию. И благодаря вот этой помощи я как бы сразу обратно вернулся в строй, и 3 года я вот просто боролся с собой. Это очень было тяжело, и я практически начал заново тренироваться. Это как с нуля. А те мои как бы соперники все эти 3 года тренируются, и приходится их догонять как бы. И вера в себя, вера в своих близких, поддержка близких помогла мне преодолеть это и добиться своего. Теперь только вперёд и за олимпийским золотом. Ачкӏвынчва зымгӏва йрайцӏбушан Ислам дызлата дызцабакӏуаз агвып рпны йхӏахьара рыцӏа ймачӏын. Ауаса Ислам заджвгьи пахьла дйымыргылуа, анкъвакъвра йгӏайззаз дджьарщауата апхъагылара дазынадзатӏ. Анйара ауацӏала аспортсменква ранкъвакъвраква шакӏвшазла, лахӏварата ауи дакъикъаква рагӏан йгӏарыланыцӏыз ахӏбачва тшрыцагӏвыршатӏ. Айчважвараква рымщтахьла Абаза жвлара совет ахьызла ачкӏвынчваква йапшым асогӏаква рыквнатыргатӏ. Рызгӏвадара багъьата, хӏуагӏахъа рыхьыз пшдзата йдыргауа, хӏапхъалагьи адахӏвраква рщардазлырнысла йрайхӏвахӏвтӏ. Аджьба Кьанжела, Ачбокъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Йагӏвсыз амтшаша Албыргӏан кыт апны Алашара жвлара адкӏылара абюджет нхартакви ажвлара нхагӏвчви рыхъазла йадыргалыз йапшым аспорт квпшыраквала йалаз анкъвакъвраква акӏвшатӏ. Ауат радгалра амурад цӏыпхчӏв йгӏаджвыквырцӏатӏ, йара ауи агӏан йапхъахауата йакӏвдыршатӏ. Йагӏвсыз асквш апандемия швхӏаусыгӏваквала аспорт нкъвакъвра чпара гьрызахъвдаквымцӏтӏ. Сынчӏва йадгалахаз аспартакиада шакӏвшази ауи агӏарбаракви гӏахӏайхӏвтӏ Алашара жвлара адкӏылара ахабар-аналитика хъвшара аунашвачпагӏв Чкӏала Георгий. Абюджет нхартакви ажвлара адкӏылараква рынхагӏвчва рспартакиада йгӏванхауата йакӏвхӏыршитӏ, йапхъахауата цӏыпхчӏв дгӏагалан. Ауи апш мурадта йхӏымаз ари уысхартакӏ йгӏвначӏвата компьютерква йрыдзхъачӏва, закӏы ргӏвитӏ акӏвмызтын, компьютерла йынхитӏ акӏвмызтын, датша ауи апш дукӏ йымпӏатӏауа уагӏа араса апахь йджвылагӏдата тӏакӏв рщанкъварцаныс, мечкӏгьи анкъвакъвныс, тӏакӏвгьи сидырма датшата анхарта йшайчважвауа акӏвымкӏвагьи датшатагьи закӏыта йабадырныс ауаштӏ, ауаса гвыпта йанацанкъвакъвуагьи уахӏва, ауаса хӏазхъвыцын. Цӏыпхчӏв йапхъахауата йакӏвхӏыршан, йыргвапхатӏ ауагӏа, йаргьи ауи ансисквша йхӏчпалапӏ хӏва хӏпрограмма йалахӏцӏан. Гвып бзидздза гӏадгылтӏ, ара йасхӏвапӏта, йапхъахауата ара аминистерстваква гӏалалтӏ, ари хӏанкъвакъвра ауагӏахъа уысквала министерство гӏалалтӏ, спортла министерство, культури щти чкӏвынргӏи министерстваквагьи гӏахӏрайгван, ауатгьи згӏаламылтӏ, сидырма руысквала йгьаквымшвазтӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи Черкесск амэрия гӏалалтӏ, Абаза район аунашвахъцӏарта, ауат йапхъахауата йнадгӏагалгьи алан. Сынчӏва Газпром Черкесск апны йгӏаныршу рхъвшарагьи ауатгьи гӏалалтӏ. Ауат цӏабыргыта бюджет нхартам, йгьи жвлара адкӏыларам. Уадыргӏванагьи сидырма абауи апш уысхартакӏ йгӏвначӏвата йынхитӏ, йшгӏахӏгвынгӏвызла абауи апш ауысква йрылалырныс бзи йырбитӏ, йгӏалан йхӏгвапхатӏ, йгӏалалыз йаргьи гвып бзикӏ гӏардын бзитагьи йанкъвакъвтӏ, согӏа щардагьи йтыргатӏ. Абаза кытква йрыуата Гвым, Албыргӏан, Йынджьыгьчкӏвын Аъан ауат акытква рпны аспорт апхьартаква йгьиквагьи нхитӏ, ауат спортсмен бзиква рымапӏ. Йаргьи ауат ах-кыткӏ ракӏвпӏ рыцӏа командаквала йгӏауахвырквын йшалакӏу согӏаква тызгаз, йапхъахауа агыларта Йынджьыгь йыргатӏ, йыгӏвбахауа Албыргӏан, йхпахауа Гвым. Ауыла ахабарква йалу анатра алхӏыргитӏ. Сара Аджьбакь Анжела бзила швасхӏвитӏ, йшвхъшвымрашлын уахъа 17 сахӏаткӏи 15 минуткӏи рпны хӏнатра ацӏыхъва йнахӏырдзахуаштӏ.